Disiturikiti ya Rwengo bwanyima y'okushanga omutuura mugyenzi waabo orikumanywa nka Kasaki Muzafaru ow'emyaka 35 aine ebicweka by'omubiri gw'omuntu omunju ye. Ebicweka ebi byaba birimu omukono, omutwe hamwe n'amagufa kandi abatuura nibateekateeka ngu ogu n'omuri w'abantu. Amakuru mabi aga gaareetera nyamwingi w'omuntu kwehikira omu kyaro eki kwereebera n'agaabo. Ebi byona byabaho bwanyima y'abaana ababa y'abaana abaaba bakyeire kusheenya enku eriizooba okureeba Muzafaru ayekoreire omukono gw'omuntu nikwo kuteera enduuru eyaahuriza abantu kwonka we Muzafaru na hati tarikumanywa eryamutwara. Kwonka abantu nibarya enkanka zoona amaino goona gariho gari gati. Aharuguru nyowe tinkakireebaga eky'akarahano. Mbe nimureeba kwonka mbe ntakumanya ngu naarya abantu mbwenu naagwerwa n'akagwe ku naareeba kuriya engaro y'omukazi naareeba hati omunju harimu n'enyama omu safuriya n'empare z'omwana zirimu z'omukazi mbwenu aho naakakasa buzima ngu amuriire. Twagwerwa akagwe okushanga omutsigazi ou barikweta Kashaki bakashanga omu nju ye harimu omukono gw'omuntu orikuteekateekwa kuba abaire ari omukazi ahabw'okuba ku twareeba omukono n'ebyara biriho na ina twareeba ngu aba ari omukazi n'akahanga kariho. Abatuura nibagira ngu eki tibakakireebaga kandi kyabatiinisa bayongyera baagira ngu Muzafaru abaire ari omwibi runkunku Obaire akwatsire akati omu kwiba amatungo kandi hoona abaire ari omukyakaze, abaishiki oweye babaire batarikuhwayo. Nk'omwami ogu ajwaire naakorwa ebikorwa bingi omu kicweka kye ekya LC, ari omwibi w'embuzi, ari omwibi w'empunu, ari omwibi wa buri kimwe kyona. Yasooka kweyita Muzafaru yatandikira mu bikorwa bya kubba mbizzi nebamugobaganya ku poliisi eyo munyuwanjaayi kati bwetusanze ekikorwa kino ekyokusanga omukono oguteeberezebwa kuba ogw'omukyala Omuntu onu emize egisuse. Tusaba gavumenti etuyambe. Abatuura hoona nibagira ngu Muzafaru ogu abaire nakoresa ebitokoosa bwonko nikwo kushaba pooriisi kubahwera kumaraho omuze gw'abatsigazi kurengyesereza ejaayi ei barikukozesa. Ng'asombayo abakazi abaleeta wano n'abakozesa olumala n'akola ki n'abazaayo. Kati simanyi ensonga eno we yavudde okukola ekintu kino ku mukazi oba gw'abadde akozesa. Abadde abajja mu sayidi zaawo mbu simanyi mu kikwete ekyazanga. Kino kituyigiriza ffe abakyala, tofa ga kugenda n'omusajja nga tomanyi gy'akutwara kubanga oyinza okufunirayo obuzibu. Eki kyayigiriza munonga abakazi okugyenda n'abashaija abu batakumanya. Eki twatangaarira n'omuntu okushanga ba mugyenzi waitu kuri nka mugyenzi waitu kwonka abaire nanywa aha kajaga oba niyo emutabwire obwonko akarya omuntu ekyo titukakimanya nk'abataka. Ekintu ky'okurya omuntu kibeera mu musaayi nti famire eyo nayo wanu tituhuriragaho omuntu arya abantu kitegeeza nti abaana banu bakozesa ebiragalalagala. Tuvumirira abavubuka tubasaba tubegayirira balekere awo kunywa omwenge oguyitiridde balekere awo kulya okunywa enjaga. Bo abeebembezi omu kicweka eki abarimu kansara w'omwanya ogu baajumirira ekikorwa eki eki baayegyekyerera okukoresa ebitokoosa bwonko hamwe n'okwemanyiiza eby'abafumu. Naye bwetutunudde mu nju y'omuvubuka ono olabira ddala nga alina engeri gyalimu n'engeri y'obusamize kuba ebintu ebirimu mu nnyumba bitwesittaza ate birabika nga abadde tali yekka. Bwe tufuba ne tulaba nga bakwata omuntu oyo gye yaddukidde tulaba nga tusobola okufuna abantu abalala abasobola okuba nga babadde bakolagana naye. We Lubega Joseph Bazonona omutuura omu kyanga eki yaashaba abeebembezi b'ebyaro obutoosha Kukuumira eriisho aha bantu abarikutuura omu bicweka byabo okumaraho enkozi z'ebibi. Nti si muze gwa mu kitundu kyaffe naye kibi nnyo. Ntera nnyo okukubiriza bassentebe b'ebyalo ne mu nkiiko eza securite tubakubirizanga bulijjo okulabika nti mugezaako okusenza abantu nga mubabuulirizzaako avudde ludda wa, abadde yeeyisa atya. Enju ya Muzafaru yaashangwamu omukono gw'omuntu, amagufa, esefuriya erimu enyama ziteekire, eishokye ry'abakazi n'ebindi bintu nyamwingi. Rdc wa Lwengo, Immy Kateera yaagira ngu omuhiigo gw'okukwata Muzafaru nigwija kweyerera buri kamwe koona kwenda kugira ngu atebye ebirikukwata aha nshonga egi. Tugenda kuteekako ffe nga security amaani. okuraba nti omusaja oyo tumunoonya gyaraze n'abaana be abatorose. Nobwe tufuna abaana abo abato baja kutubuulira. Omusaja oyo naye timujja kumukwata aja kutubuulira kiki kyatandikirawa, abantu bameka bayakarya. Amakuru aga gashakwa Karema Bashir omuri Rwengo.